Allah bertanya, "Kenapa engkau bergoyang, aras?" Banyak perempuan hanya kekurangan belanja sedikit, karena dia memperturutkan hawa nafsu, ndak mau bersyukur, ndak mau berterima kasih kepada suami, dianggapnya masih kecil diberi suami itu, dia minta cerai. Kata Allah kepada aras, "Jangankan masuk surga, perempuan seperti itu, mencium baunya saja tidak saya izinkan." Kama kalian ka mangadu nanti? Ya kan? Masuk sarugo, sudah masuk sarugo, mencium bau sarugo tu, bau sarugo tu harum. Istri minta cerai saat bertengkar, Arasy bergetar. Dalam rangka memperingati Tahun Baru Islam 1448 Hijriah, warga Komplek Perumahan Kubang Gajah, Limbukan, Payakumbuh, mengadakan tablig akbar bertempat di Masjid Said Wara Fiatul Komidi, 30 Juni 2026. Bertindak sebagai penceramah Buya Haji Ristawardi Inyiak Tungkek Marajo. Sebelum dilaksanakan acara tablig akbar, Buya Haji Ristawardi beserta rombongan dijamu makan malam di rumah pengurus masjid. Baa mangko ndak malu, Buya, ndak ado babaso, kan baitu? Ambo takuik tuan rumah nan lah payah jo kawan-kawan liau ko ka bapantun. Pantunnyo pantun Ibu Ati. Katonyo, Payokumbuah bakatinggian. Katinggian tu kan di Arau. Sari Lamak. Ya. Tampak nan dari Sari Lamak, jalan gadang ka Pakanbaru, baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Yo, supayo jan nyo baco itu, ambo lanyong tu sado. Jo langau-langau, Pak. Mudah-mudahan jadi darah dagiang di kami nan makan. Amin. Kemudian kuaik kami baibadah. Amin. Sabananyo dari segi umua, tambah lamo akan tambah lamah. Tapi beribadah jangan kita semakin lemah. Semakin banyak kita, awak lah gaek-gaek ko nan ambo tandoi. Itu ndak bisa gai satintak 6.30. 2.30 jago. 3.30 jago. Nah, setelah bangun itu, kita pergi ke kamar mandi, kita salat tahajud. Jadi, salat tahajud itu, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Setelah Ba'da Isya dilaksanakan pengajian agama, diawali dengan pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Audil dengan pembawa acara Dasrinin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس إذا قيل لهم تفسحوا في المجالس فافسحوا. Sambutan Ketua RW 3 Perumnas Kubang Gajah, Kelurahan Limbukan, Irwanto. Kami selaku Ketua RW mewakili seluruh warga Perumnas Kubang Gajah. Marhaban ya Muharram. Kemudian kami ucapkan selamat datang kepada Buya Halal. Selamat datang di perumahan Kubang Gajah ko. Izin Buya, Kubang Gajah ko perumahannyo yo sederhana, Buya. Tapi hati kami insya Allah lai laweh-laweh, Buya. Manyambuik Buya kini ko, alhamdulillah. Sanang hati kami, ndak tangguang sakiro-kiro. Kemudian, Buya, kami selaku, maklumlah, manusia yang penuh dengan kekurangan, kami mohon maaf atas segala kelemahan kami, kekurangan kami dalam menyambut Buya beserta rombongan. Kemudian, mari, bapak, ibu-ibu, kito danga ceramah beliau ko, mudah-mudahan di Muharram ko, 1 Muharram, cuma kini lah tanggal 16. Tapi tetap kito melaksanakan tahun baru Islam. Mudah-mudahan di tahun baru Islam ko batambah kuaik iman awak, batambah dari yang buruak manjadi nan elok. Jadi, ambo selaku ketua RW, dengan gayanyo Buya ko, mudah-mudahan ilmu Buya ko dapek pulo di ambo nan elok. Amin. Aminkan ciek tu. Amin. Alhamdulillah. Ceramah agama oleh Buya Haji Ristawardi Inyiak Tungkek Marajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rang Kubang Gajah kalua malam, pai ka surau basamo-samo. Tarimo kasih jamaah nan lah manjawab salam. Insya Allah masuak sarugo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Fakhanatahuma. Falam yughniya anhuma minallahi syai'a. Wa qila udkhulan nara ma'ad dakhilin. Wa daraballahu mathalan lilladzina amanu imra'ata Fir'aun. Idz qalat rabbi ibni li indaka baitan fil jannah. Wa najjini min fir'auna wa amalihi. Wa najjini minal qaumil الظالمين. Sadaqallahul azim. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Said Warafiatu Khamidi. Tiok sabanta ambo lalu kamari, payah nak maapa namo musajik. Tadi ambo foto lai. Ya kan? Yang terletak di Perumnas Kubang Gajah. Alah lunas rumah ko babayia utang? Alah. Ah, kalau alun, Perumtang namonyo, jan Perumnas. Parumahan baru, ah, barutang. Di kami bitu dulu. Lah lunas 15 tahun, baru baubah namonyo Perumnas. Sabalunnyo, Perumtang. Yang dihormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo. Panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Baliau ibarat kayu gadang manangah koto, batangnyo tampaik basanda, ureknyo tampaik baselo. Daun tampaik balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Harapan anak kamanakan. Semoga niniak mamak di sekitar Limbukan ini sehat walafiat. Yang kita muliakan alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Baliaulah suluah di nan kalam, menerangi hati kalbu kita dengan hidayah Allah, yang kita dibimbing menuju Allah itu oleh alim ulama. Agar alim ulama itu tidak terputus, maka bapak muda, ibu muda, sebahagian motivasilah anak untuk masuk pesantren. Kok indak, ulama ko bisa abih. Kemudian yang saya muliakan bundo kanduang, Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Bungo satangkai di halaman, pamenan kami di korong kampuang. Aia janiah tapian suci, balahan nyawo badan diri. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai ibu batanak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi kambang bungo limau. Sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang saPayokumbuahnyo. Kok tamakan di raso nasi, 4 taun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itulah hebatnyo bundo kanduang. Ah, jadi jan apak carai-caraian. Lai tadanga dek apak tu. Iko saketek tasingguang di ibu-ibu, jatuah carai. Lah nyo pelok ni mintuo jo mamak rumah baliak. Tasingguang lo saketek, carai. Laki-laki pamerang. Ah, iko lah dipaelok lo baliak dek niniak mamak. Batangka lo, carai. Kalau lah tigo kali carai, lai bisa jo baliak lai. Lai dapek dek apak pantunnyo. Lai. Kalau lai, lai ko indak, indak aja naniang, eh. Ini, Pak. Ah, bialah ambo tunjuakan. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh, apak sudah tu. Jadi bundo kanduang ko mamasakkan nan matah untuak awak. Parak siangnyo lah jago mangabuih aia untuak mambuek kopi. Banyak karajonyo. Ya kan? Ha, jadi apak-apak yang terhormat, kasihilah bundo kanduang ko, bini apak sorang-sorang. Ya kan? Mudah-mudahan kekal pergaulan kita dengan beliau sampai angok diambiak Allah. Ambo 43 tahun 2 bulannyo, Bu, Pak. Karena yang punya itu Allah. Maka kembali kepada Allah, kita hanya hak pakai sesuai dengan apa yang ditetapkan Allah. Mudah-mudahan bundo kanduang baitu pulo, Bu. Di Payokumbuah ko ado jo ndak urang maangkuik panompang jo bendi? Lai. Iya kan? Di Pasa Ibuah yo. Ha. Kalau bendi tu kusie nan maelo bendi atau kudo? Kusie dek ma? Oh, batonggok di ateh bendi tu. Tambah jo panumpang ampek. Lai ado kudo bendi tu mamanggok? Deh, barek bana, ma waang lo lah maelo lai. Ndak. Lah duo kali, ya kan, kusie ko makan di pongek Situjuah. Ah, ndak ado babaso ka kudo tu. Nyo agiah sasagu bacancang. Ah, mato batutuik lo kiri kanan. Ya kan? Ndak bebas mancaliak suok kida. Alah ibu tanyoan baa mangko batutuik mato kudo tu? Supayo jan nampak dek kudo ko panumpang maagiah pitih. Nah, itu sajo. Kalau nampak tu mintak lo bagiannyo. Ya kan? Ah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu. Kalau di rumah tanggo, sia nan kudo, sia nan kusie? Jawablah, jan naniang deh. Nan kusie iko ah, ibu-ibu. Iko kudo sado. Ya kan? Tamasuak iko ah. Ya kan? Ah, nan maelo bendi, kudo, nan mangumpuan pitih. Ya kan? Bara sayangnyo suami ibu ka ibu tu, ambo mohon yo, Bu. Kok sampai nanti anak-anak ibu muda ko sampai tuo suami, ndak talok dinyo maelo bendi lai, kudo ko lah dikada, jan ibu antaan ka Padang Mangateh ndak? Paliaronyo elok-elok, kama nyo ka pai. Ah, sabagian kusie, kalau kudo lah dikada, rangkek lang lai, ayam ang ndak batalua kudo lai, ceh. Ya kan? Ah, perpaduan kasih sayang ibu dan bapak itulah yang menjadikan anak-anak kita gembira. Ya ndak? Kalau kita suami istri samo jo aua jo tabiang, bahagia di rumah tangga, kita tenteram, ya kan? Anak akan betah di rumah. Tapi kalau urang gaeknyo lago pagai anak mencari kegiatan di luar, ternyata dia sudah jadi agen narkoba. Ya kan? Atau mangko urang tuo awak dulu sudah awak baralek, Bu. Nyo doaan. Doa indak sambarang doa ko doh, nak. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, nak. Pintak buliah kandak balaku. Ayah ibu doakan kalian berumah tangga seperti Adam dan Hawa, seperti Ibrahim dan Sarah, seperti Nabi Muhammad dengan Khadijah radhiyallahu anha dan istri-istri beliau yang lain. Ya kan? Ah, itu urang gaek dulu. Arab beliau ko manikah awak jadi kakek nenek bahagia saruih. Ah, perpaduan itulah yang menjadikan anak Minangkabau itu pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Tapi kalau ayah dan ibu selalu bentrok, ya kan? Caliak sajo, Pak, anak puyuah. Dia ado puyuah di Kubang Gajah, dalam-dalam samak parak. Gadang badan puyuah tu atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Tigo jari puyuah. Atau mangko puyuah tu indak barani mambuek sarang di ateh kayu. Nyo mambuek sarang dalam samak. Bab itu, kalau enggok di dahan kayu harus mancakam, tabang harus manumpu, ah, jarinyo tigo. Pertanyaan ambo ko ambo ajuan ka ibu-ibu. Ya kan? Ambo ibo mancaliak anak puyuah tu, ambo tanyo ka ibu yo. Baa mangko anak puyuah tu badannyo ketek, bantuak kurang gizi? Baa mangko ikuanyo singkek, baa mangko jarinyo tigo? Lai tahu ibu sabab? Itu parangai induaknyo nan tak salasai. Puyuah batino tu, mangko kalian jan sarupo puyuah batino, ndak? Lai tadanga ayah ngecek tu? Sabab ko banyak nan mudo-mudo, samo gadang jo anak ambo. Ibu-ibu muda. Iya kan? Jadi, induak puyuah tu, kalau lah sudah nyo batalua, nyo pai se lai. Andaknyo kan nyo arami talua ko sampai manateh, sampai tumbuah sayok, sampai bisa tabang. Tapi itulah induak puyuah parangai. Ah, puyuah jantan ko lah baitu sadeteh pamatang. Kamalah bini den, ari paujan, talua ndak nyo arami. Ya Allah, berilah saya kekuatan. Telur ini keluar karena permainan cinta kami. Ya Allah, beri saya kekuatan dan kesabaran. Walaupun mengerami telur ini tidak urusan yang jantan, tapi saya akan mengerami. Saya harap telur ini menjadi anak. Ah, puyuah jantan ko lah manangih siang malam maimbau bini. Ibo awak mandanga puyuah jantan manangih ko, Pak. Siang malam tu, nan bini ndak pulang. Sampai 21 ari maram manateh talua. Kalua anak, lai ndak ado nan busuak talua tu. Kemudian, lah pandai anak puyuah ko tagak-tagak, batanyo nyo, "Pa, awak caliak buruang balam ado mamanyo, Pa. Awak ma mama awak, Pa?" "Itulah nak, amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari." "Saba sajo, Nak." Apak kalau ado bakabun-kabun, manyiang ubi bagai, basuo dek apak puyuah jantan babunyi model itu, jan apak gaduah. Tu puyuah ditinggaan bini tu, Pak. Ya kan? Inyo maarami talua. Ya kan? Jan ndak manateh taluanyo beko. Tapi kalau basuo dek apak puyuah batino, apak jariang, apak jarek, apak tangkok, dabiah, goreng. Nyo gilo balaki panjang. Jadi, kalau sudah nyo batalua, nyo lari, nyo cari lo puyuah jantan nan lain. Iya kan? Ha, nyo nikah lo jo itu. Padahal nyo dalam laki mah. Baiko lah batalua lo jo laki nan kaduo tu, nyo lari lo lai. Nyo pai lo jo puyuah jantan ciek lai. Lai ndak ado ibu-ibu nan tingga di Perumnas Kubang Gajah ko nan bantuak puyuah tu? Ado? Kalau ado, di Muharram 1448 ko, ubah parangai lai. Ah, kecek Pak RW tadi, kita hendaknya semakin baik dari hari yang berlalu. Kenapa? Karena yang kita tunggu dua saja, Bapak Ibu. Pertama, waktu salat masuk. yang kedua waktu kematian. Ndak tantu tantara, nyo ko ka tantara ko. Ndak tantu dek malaikat maut doh, Pak, kalau aja sampai. Nah, ini. Jadi, yang kita tunggu hanya dua. Tunggu. Waktu salat masuk dan waktu kematian. Jadi, awak di Kubang Gajah ko manga namonyo marantau. Kampuang awak di akhirat namonyo mahsyar. Tampek kambali disadiokan dek Allah duo. Urang nan engkar ka Allah, tampeknyo narako, nan patuah ka Allah, tampeknyo sarugo. Tapi, sabalun tibo di duo tampek tu, transit di dalam kubua. Sabagian awak, Pak, kalau malapeh urang mati, ya kan, banyak juo maniru PKI pidato tu. Mari kita antarkan jenazah beliau, saudara kita yang sudah kita salatkan ini, ke tempat peristirahatan beliau yang terakhir. Kalau ka sarugo, Pak Antan, yo tampek peristirahatan terakhir. Kalau ka narako, yo kubur itu transit. Jadi, nan mangecekan kalau lah masuak kubua abih pakaro, itu hanyo pandapat komunis. Nah, jadi awak urang Islam, mari kita antarkan jenazah ini ke tempat transit beliau sebelum hari kiamat. Acu itu kalau bapidato malapeh mayik ka turun, ndak tampek tarakhir doh, Pak. Tu mangko banyaknyo urang ndak amuah salat, Pak. Nyo kalau lah masuak kubua, abih pakaro, cek. Ndak ada, panjang masa sasudah itu lagi. Mangkonyo kito harus baiak, barumah tanggo harus baiak, bamintuo harus baiak, baminantu harus baiak, batetangga harus batambah baiak, bamasyarakat harus bertambah baik. Ini tujuan hijrah itu. Hijrah itu bukan mencari kekalahan, tapi hijrah mencapai kemenangan. Orang yang bertambah baik ibadahnya, bertambah baik akhlaknya, bertambah bahagia rumah tangganya, bertambah hebat pergaulannya bertetangga, hilang rasa buruk sangka dan segala macam pendapat-pendapat menyalahkan orang lain, dia sibuk mengurus dirinya, tidak mau mengurus aib orang lain. Itulah orang yang menang. Iyo, sabab itu, Ustaz, hadis Nabi mangecek ndak ambo tu, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Orang yang hijrah dari tahun ke tahun itu adalah orang yang meninggalkan yang dilarang Allah, meninggalkan yang diharamkan Allah, mengerjakan yang disuruh Allah, memakan yang dihalalkan Allah. Lai ndak ado, Pak, siko nan sato mamaliang MBG? Lai ndak ado? Kawan di sinan samaliar maliang sari. Iya kan? Ambo alun ado program MBG ko lai, Pak. Tahun 78, bulan April, tanggal 14, ambo lah ado MBG. MBG dari ma dapek, Ustaz? Masakan bini gue. Ini mantap. Kini itu ndak ado lai, bini ndak ado lai. Tadi mujuanyo agiah makan di jamaah ko, ko indak, antah kama ka makan. Bini ndak ado. Lalok sembarang sajo. Kadang-kadang di Sijunjuang, kadang-kadang di Dharmasraya, kadang-kadang di Kubang Gajah. Ini bapak ini. Iya kan? Itulah urang ndak babini. Di ma tasakek, di ma lah. Nah, jadi itu sababnyo nyo lah maningga, itu sajo nyo, bukan carai. Ya kan? Ambo taruih carito tadi. Bu, jan ditiru parangai induak puyuah, ndak? Lai ibo kalian ka anak kalian? Nah, itu. Tataplah kita merawat anak berdua-dua dengan suami tercinta. Jan mintak-mintak carai, walaupun inyo indak pagawai negeri. Ya kan? Banyak padusi durako kini, dek suaminyo ndak pagawai negeri, ndak ada penghasilan tetap, nyo mintak carai. Pak, lai takana dek Apak pasan ambo tadi? Ah, kayo, kayo lai. Kalau basuo dek Apak puyuah batino dalam parak, tangkok, dabiah, gulai atau panggang. Di apo ambo selalu di anu, di Lampasi, Kecamatan Tigo Nagari, berdampingan dengan Parumpuang Sungai Beringin. Ah, itu makan jo randang puyuah. Ustaz, baa mambedaan puyuah batino tu jo nan jantan? Ya kan? Nyo bulunyo samo, sagadangnyo samo, bunyinyo beda. Itulah kayo Allah. Kalau puyuah jantan kan lah tadanga dek Apak bunyinyo tadi tu. Ha, jan Apak gaduah, nyo sadang tingga bini, marami talua. Ha, kalau puyuah padusi tu, Bu, bunyinyo saketek sajo, tapi matonyo genit. Cir, cir. Asa nampak puyuah jantan nan lain, cir. Iyo gata lah. Ha, jan ditiru induak, kalau induak puyuah tu tatiru dek kalian, nah, parcuma se hijrah dari tahun ke tahun. Ya kan? Pak, itu kan ambo manyampaian pasan ka urang padusi. Kini ka Apak lah ambo sampaian pasan. Jan tajam sabalah ambo. Apak lai tahu ayam jantan? Ayam nan pandai bakukuak tu, ah. Iya kan? Ah, ciri-cirinyo mangko ayam jantan tu gagah. Mangko jatuah hati ayam batino gitu. Nan partamo, kukuaknyo balenggek, Pak. Ku, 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 o, o, o. Bulu lienyo, bulu kuduaknyo, bulu ikuanyo bakaluak sembai taba bakilek. Pagi-pagi kalua dari kandang, nyo malompek ka ateh paga, nyo ranggahnyo tinggi, sirah, talingo ko bawarna putiah siko, susuahnyo panjang, kukuaknyo balenggek. Tapadayo ayam batino. Mandanga kukuak ayam jantan ko baitu lo sayok dek ayam batino. Ka. Ayam jantan ko jaleh inyo berkeinginan untuk mendapatkan ayam betina. Bialah nyo ndak makan. Dapek jaguang ciek tu, ah, hanyo imbau ka ayam betino. Kok, kak, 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 kok, kak, kak. Lai Apak paratian itu? Ah, tapi jan Apak tiru parangai itu. Diparatian buliah untuak jadi curito. Ditiru jan. Ayam batino ko mancaliak jaguang turun naiak tu di muncuangnyo. Indak malapor ka Pak KUA doh lah bagian se badan. Ya kan? Akhianyo batalua. Lai sayang laki tu ka awak? Lai. Lai, malakinyo maram. Ayam jantan, Pak, bia di Limbukan, bia di Situjuah Banda Dalam, di Situjuah Batu, ya kan? Itu samo se parangai. Bia di Ngalau, bia di Halaban, ya kan? Bia di Koto Nampek, bia di Koto Nan Godang, bia di Baso. Buliah adil lo, boy. Kampuang urang tu nan ambo sabuik, ya kan? Bia di Baso. Asa lah maram bininyo, nyo ndak ado mancaliak-caliak tu. Jan lai ka nyo agiah balanjo, nyo caliak se ndak ado. Ayam batino ko dek lai saba nyo aram isi talua ko sorang. Pertanyaannya, kenapa dia tidak mau menengok istrinya? Kenapa ndak diantarkan belanja, sedangkan yang jantan kepala rumah tangga, dia yang bertanggung jawab untuk nafkah istri dan anak-anaknya? Kenapa dia tidak datang? Itulah sifat ayam jantan. Sampai talua manateh, lah baraja lo anak tu mangakeh, "Mak, apak awak bang ko ndak ado, Mak." Itulah. Mudah-mudahan basuo apak ang ko baliak. Apo suruah dah bawa silang dah. Ya kan? Dah. Kama se udah. Yang batino ko lapang atinyo. Ado ndak mandandam ka uda. 20 ikua anak uda, Da, ganteng-ganteng nan jantan tu samo jo uda. Da, pulanglah uda baliak. Kito carian anak baduo, yo payah kalau mancari sorang. Ah, partanyaan ambo, lai amuah ayam jantan tu pulang? Ah, katanyo. Nyo bae bapantun, lai dapek dek ibuk pantun ayam jantan kan? Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali, jantan manjo, manjo juo diak, uda lah babini disuliki. Yo kurang aja. Jaleh anak nan ka nyo agiah balanjo, nyo lah bini lah ciek. Ado parangai apak situ. Kalau ado tahun baru ko ubah. Beko samo nasib apak jo ayam jantan tu. Ayam jantan tu nan panjang umuanyo tu, Pak. Baa tu? Ari rayo nyo dah abih tu urang. Wah, itu dah gilo ini. Dah abih. Nah. Ah, ko ado ciek lai. Ambo bajanji tadi makan di rumah anak ambo tu tadi, jo gulai itiak lado ijau. Iyo kan? Ado keripik kriuk masiak. Tu ado lo tadi ko samba di siko nan, tantu ambo namonyo, ambo makan lo itu. Tu tambah jo gulai kalio dagiang. Atau ado lo jariang jo ikan asin. Sadonyo ambo cubo. Bab itu, nyo lah basangajo maambiak itu, mambuek itu untuak ambo. Ado babarapo urang nan samo makan, itu tabao-bao samo. Ya, ya kan? Sabananyo nan nyo jamu di tuan rumah tu ambo. Kalau ndak kamari ambo, nyo imbau apak-apak makan. Ya kan? Ambo makan sadonyo, ibu-ibu. Ambo takuiknyo kok bapantun. Pantun jo ibo ati, a katonyo. Payokumbuah bakatinggian, Buya. Tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah ambo dakekan, Buya, nan matah lah ambo masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Takuik ambo nyo ka bapantun itu, ambo tintiang se makan. Lah baambuih se talingo mangko ambo baranti. Sudah tu minta izin lai, ambo doaan urang rumah tu sadonyo jo ibu-ibu nan sato mamasak sinan, "Ya Allah, masuaklah urang nan mamasak ko ka dalam surugo. Kalau kini ko, ya Allah, masuakkanlah jamaah nan datang mandanga kaji malam kini ko ka dalam sarugo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok, ya Allah." Ambo doanyo masuak sarugo, ma nan lalok mandanga kaji. Bu! Ah, lai sehat. Jadi kan ado talua gulai itiak lado ijau tadi. Ah, sababnyo mangko itiak tu digulai ijau. Satiok ambo mancubo gulai itiak ko, ndak ado nan lunak sarupo ayam dagiang. Baitu, karano nyo lah gaek, kareh dagiang. Aba mangko digulai ijau. Itiak ko kaduo-duonyo, nan jantan jo nan batino, indak batangguang jawab baranak. Itiak ko bininyo banyak, Pak. Kalau ado itiak nampak dek Apak di kandang agak 20 ikua, atau duo ikua nan jantan. Lah 18 tu bininyo. Iya kan? Kalau dicaliak itiak ko, Pak, jalannyo, karenahnyo, bunyinyo, ndak yakin awak nyo ko bini banyak. Bajalan maekoh-ekoh tu. Iya kan? Lambek jalan tu. Kancang itiak batino lai. Iya kan? Ah, bunyinyo bitu tu. Tapi tagih. Apak ni talok bini 18. Ha, tu itiak. Ah, jadilah salasai bininyo ko batalua, nyo tanyo. Lah sudah talua, Diak, sadonyo nyo tanyo. Alah, Bang. Aramil lah talua lai, buliah nyo manateh. Rupo itiak batino ko palawan ka laki sadonyo. Sapadiah tu ikua den batalua, den nyo ang suruah awak, ang lah maram lai, ceh. Ai, itiak jantan ko kapalo rumah tangga tu ndak amuah doh diparentah. Ah, dapek aka dinyo. Dapek aka. Nyo sarayo ka induak ayam marami talua ko. Induak ayam ko antah bara lo dapek fee, ndak tahu lo mano. Nan jaleh ambo nyo marami talua ko. Lai manateh 21 ari talua itiak tu diarami ayam? Indak, talua itiak taba sabulan mangko manateh. Lah kuruih induak ayam. Begitu talua manateh, dilihat oleh induak ayam, lamo induak ayam ko tamanuang. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, Solok. Iyo kan? Ah, kecek kawan. Wah, tamanuang, Kak, cek. Dek awak cotok ah, runciang dinyo picak, cek. Ah, urang Muaro Paneh situ ngecek. Nan paliang santiang mangecek urang 50 Kota ko lah. Bairama keceknyo. Iyo kan? Bolah lah ka ambiak lai, Yuang, ka dibawa kakakmu, Diak. Ambo ado balahan ambo di apo ko, di Koto Nampek, di Padang Data. Baolak-olai maksud. Lah berang urang Payakumbuah ko basonyo bairama. Karano corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Banyak kamanangan urang 50 Kota ko, Pak, pado urang Agam. Ha, tu. Nan mambuek sate sibur baranak kakak. Iyo kan? Tu nyo urang Bukittinggi tu. Anak dapek namo danguang-danguang tu. Sate, Mak, sate danguang-danguang. Cubo tanyo urang dari tu danguang-danguang. Ndak ado urang danguang-danguang tu. Urang Bukittinggi, tapi kalau pongek, ha, tu yo. Yo kan? Tapi ado lo baso Payakumbuah ko mambawa sansaro ka inyo. Sababnyo basonyo ko nyo baco ka urang Japang tu, ndak ngarati Japang tu. Sajak dulu urang Payakumbuah ko kan lah manggaleh kalamai dalam pasa. Tapi tungkuihnyo alun apo tu? Alun plastik, kalupak batuang. Kana lah dek ambo tu, ambo kalau pai babari rayo ka rumah dunsanak nan di Koto Nampek tu. Ha, masuak tantara Japang dalam pasa. Ha, kecek ibu-ibu manggaleh kalamai ko, "Boli lawan." Balilah tuan tu itu. Iyo kan? Lai tantu di Japang baso Payakumbuah tu? Indak, nyo pacik kalamai. Nyo tanyo tu jo basonyo. Lai ngarati urang Payakumbuah? Indak. Aja Japang. "Kore wa nan desu ka?" Iko nan ibu pacik kue ko, a namonyo? Kore wa baso Japangnyo. "Kore wa nan desu ka?" Ah, kecek urang Payakumbuah ko, ko lah main ndak nan kore ko, dawan ko nan lombu. Lai nyambuang baso tu? Indak. Bongih urang Japang. Urang Japang ko kalau bangih, ah, katonyo, "Bagero," cek. Ibu ko galak se Japang bangih tu nyo. Ndak bagulo doh, wan, basoka se. Nah, jadi baso ko paralu dipalajari. Jan gagal paham awak jo urang nan punyo baso. Jadi, inti hijrah ini, perpindahan dari mana ke mana itu, kita dalam segala hal jangan mundur dan jangan jalan di tempat. Kalau jalan di tempat, rugi. Ah, contohnyo jalan di tempat tu urang senam. Urang senam tu kan jalan di tempat sajo. Satu, dua, satu, dua. Kalau lamo tu lah satangah jam lah kalua paluah. Kalau lupo magiah ketiak Rexona lah baun kambiang lah tu. Baju basah, tapi langkah sinan ka sinan. Apa kata Nabi? "Man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun." Urang nan tak ado parubahan amalnyo, ketaatannyo, ketakwaannyo dari ari-ari nan lalu, itu urang rugi. Nan urang manang tu, Pak, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi." Bertambah baik dia dalam segala hal kebaikan pula, itu orang menang. Fahuwa rabihun. Yang paling bahaya itu apa? Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi. Nan biaso lai bakoa se pandai jo badomino. Akhirnyo lah santiang judi online. Ah, kecek Nabi, baa umat ko banyak mada ko, ya Allah. Kato Allah ka Nabi, turun ayat, "Fadzakkir innama anta mudzakkir." Ingekanlah urang tu, itu memang kerja engkau mengingatkan. "Lasta alaihim bimusaitir." Tapi jangan engkau berharap urang tu ka patuah sadonyo. Jadi, bisuak kalau ndak mati ambo, Pak, kan ambo dimintak subuah baliak. Bisuak untuak manyambuang kaji awak. Kalau ambo ndak mati, ambo yakin urang ndak sarami ko kan. Ya kan? Bab itu, itu nan dikecekan dek Buya Hamka 50 tahun nan lalu. Kalau engkau ingin melihat orang Islam, lihatlah ketika salat hari raya. Tapi kalau engkau ingin melihat orang Islam yang benar-benar beriman, lieklah di wakatu salat subuah. Akhirnyo Pak RW siko, pangurus musajik siko, lai sarami ko urang salat subuah kan? Ndak kan? Akui salah, jan galak-galak ya. Ini bapak-bapak. Iya kan? Ndak ado tu doh. Karena memang supo itu lah batahun-tahun iman urang awak baru. Iya kan? Nah, jadi, a gunonyo pangajian ko, Ustaz? Pangajian ko, kok lai isuaknyo dapek hidayah. Lai takana Ustaz Rizaldi ngaji kamari. Ambo sahari tu sabana mandongkol ambo ka inyo. Pi lamo-lamo nan nyo kecek tu iyo kiro. Kini lah ambo turuikan. Ah, itu se harapan awak tu nyo, Pak. Jan putuih aso lah awak jo jamaah. Yo kadang ambo lah pernah batanyo, Pak, urang rami, ambo tanyo, "Ado nan mandanga kaji ko nan indak salat?" Ruponyo jujur sajo, Pak. Iyo. Tu mangang kamari, mandanga pantun Buya tu, tu nyo, ya. Iya kan? Ha, tu ambo buek lo konten, ceh. Ko ambo share lo, ceh. Ha, itu, Pak. Nan datang kini ko ado nan tak salat, ya. Kalau indak, bi kalua sajo lah. Nyo mandanga sajo lah. Mandanga kaji ka surau, tapi nyo ndak salat. Padahal salat itu yang akan diperiksa pertama, ya kan? Ketika keluar dari kubur. Curito awak tadi alun tamaik lai kan? Yo, alun lai kan? Jadi, lah manateh tamanuang induak ayam ko, dibawo anak mangakeh lai amuahnyo, nyo baranang masuak aia. Jadi, lah payah se ayam ko maarami talua itiak. Baputa-puta se di tapi pamatang anak, ndak amuah naiak ka ateh. Lamo-lamo induak ayam gaek. Ya kan? Tapi induak ayam ko lai maarami talua nyo paliaro di anaknyo. Nan ayah itiak jo mandeh itiak tadi, karano ndak mau tahu jo anak. Awak lah gaek, anak ndak tahu lo jo awak tu. Ya kan? Ah, mancaliak induak itiak ko lah gaek, anaknyo ndak ado nan mambelainyo, ah, didabiah di gulai ijau. Ah, itu sababnyo. Jadi, apak-apak kalau ingin lo nyo gulai ijau dek anak, ah, sio-siolah anak. Biar pendidikannya, biar apa saja. Karena kepala rumah tangga tanggung jawabnya mencerdaskan istri, menyuruhnya memakai jilbab panjang. Kalau apak pariasi bini apak basarah lepis, Pak. Sarah lepis sampik tu, ah. Tu baju kaus, ah, sampik. Ya kan, susunyo sakadang karambia, tabuai-buai tu. Indak apak suruah bajilbab. Apak taat bana salat, taat na baibadah, taat puaso sunat. Nanti nyo tanyo nyo dek Allah. Ambo memang ndak tahu doh, ya Allah. Indak nyo ingekan dek lakinyo, indak. Ndak ado suami ambo manasihati ambo. Indak nyo datangan guru gai, indak. Nah, kapalo rumah tangga ko pandai, Pak. Tapi kalau awak indak salat, indak puaso, indak baramal, ndak ado tangguang jawab istri tu, Pak. Awak sorang tu doso. Itu mangkonyo, kalau babini di baso Minang, dipapanjang curitonyo, baban isi. badan ini. Nah. Ah, kalau itu ndak babini se awak, baa nyo, Ustaz? Ndak babini awak, kan ndak ado tangguang jawab tu doh. Salat, puaso, sagalo macam se awak, kaum muslimin, para jamaah. Sabananyo di karajoan itu, awak baibadat se, tu masuak ka sarugo, ka sarugo. Awak ndak pernah bini di dunia. Di sarugo tu nyo agiahan sambilan bidodari dek Allah. Ka dipangan? Awak ndak pangalaman. Bapak-bapak ini. Pangan. Itu kalau indak pernah babini. Tu kecek ka ditanyo tu malu, Pak. Atu mangko babinilah nan mudo-mudo ko lai. Ya kan? Rasaki baa, Buya, ambo khawatir lo maso bujang. Ternyata setelah kita beristri, diangkatlah oleh Allah jadi karyawan harian, menjadi karyawan tetap. Itu nan disabuik sakinah. Iya kan? Lah ado lokomotif awak, lah ado gerbong di lakang ka dielo, rasaki tambah dek Allah. Ni tambah dek Allah. Jangan takut, karena yang beri rezeki Allah. Urang banyak tu baa, tu gaji sagitu nyo baa ka babini tu. Iya, jangan sedih. Kami nan padusi lah ingin balaki, Ustaz. Tapi ndak ado urang malamar. Ado balian, ado pantunnyo. Doa sapuluah gantang, ndak amuah urang manuruik, awak datang. Ya kan? Ado yang kanai ati ko, udah ada. Itu saja. Ini Bapak Ibu. Iya kan? Itu. Kalau awak bantuak harimau damam sajo, ndak amuah muncuang ko diiak mampagarahan urang tu. Ndak dapek bini, ndak dapek laki. Ya kan? Basuo jo urang itu sajo. Nyo galak manih awak, di ma tingga, Diak, jo bara nomor HP, yo. Buliah udah chat, yo. Kada nak aja lo kalian tu. Ya kan? Mancaliak awak galak tu, ah, hanyo sanang. Bang tu sanang. Nabi mangecek galak tu sadakah. Ya kan? Jadi ibu-ibu, awak bansaik, basobok kawan lamo, ya kan? Ndak ado pitih ka maagiah inyo doh, galak se ka inyo. Lai sehat se, lah lamo lah awak ndak basuo, maaf bansaik ambo yo, cek. Sanang atinyo mancaliak awak galak. Iko sudah ndak amuah galak ka kawan, inyo lah nan bapagunjiangan lai. Ndak basuo jo si anu tadi, bansaik bana, cek. Kabanyo laki kurang aja, cek. Ha? Iya kan? Ibu asa mampakecek urang tu, ah, katibo yo, ambiak camin. Sadang ibu mampakecek urang tu, kadang-kadang basasuaian jo mimik. Paja ndak salah saya. Ah, caliaklah bantuak ibu di camin kutiko tu. Bantuak baruak tu. Kan? Ha. Jadi awak maupek, mancaci, mampagunjiangan urang tu, dampaknyo ka awak dulu, Pak. Kan? Cubo carito nan elok-elok. Bantuak awak barasiah ni. Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Ya kan? Jadi biasakanlah kita yang baik, baik. Ndak tabantu kawan jo pitih, ya kan? Ndak bisa lo jo usaho, galak sakurang. Ya kan? Ndak tantu nah dek awak urang di jalan, Pak, basalisiah awak jo inyo. Caliaknyo tu, Pak. Ya kan? Oh, pasti mangguak lo ka awak. Tasungking lo senyumnyo. Pasti tu. Ya kan? Antah kok urang tu lo buruak sipaiknyo. Ah, memang galak ka den, ndak tahu juo aja. Kan? Ah, itu lain lah urang mungkin tu. Nah. Apo nan ka kami tiru di tahun baru ko barumah tangga, baa mangko apak singguang itu kaji. Ambo diundang dek urang pangadilan, mangaji pangadilan agamo. Ah, katonyo, "Buya, lai Buya, bisa Buya, kami ado musajik di kantua ko, bisa ndak Buya sampai Jumaik beko?" Pagawai nagari tu mangaji pagi Jumaik, Pak. Insya Allah. Ah, jadi sabalun wakatu Jumaik tibo ka kantua Buya, cek. Baa tu? Cubo Buya caliak, baalah urang barumah tanggo kini. Iko nan gugat carai kini ko, nan ka disalasaian ari kini ko, 18 pasang, cek. Awak mangandaki di pangadilan ko, tiok ari tu andaknyo urang ka Ka nikah. Berarti, kalau urang ka nikah, ya kan, batambah tersalurkan syahwatnya dengan halal. Ah, jadi urang manikah tu nan kito kandaki. Ah, kini sudah nan gadih lah banyak perawan tua, nan balaki mintak carai. Ah, jadi ado Buya. Atau mangko ingin ambo manyampaian saketek pakaro rumah tanggo. Mangkonyo ananda, iya kan, kalian nan sadang balaki, anak ado nan di SD, ado nan di SMP, rukun-rukun se lah yo nak. Lai tadanga di kalian ayah ngecek tu. Si muncak pai ka lapau, ka ladang mambawo ladiang, mambali bareh kasadonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Yang herannyo lagi, Pak, 18 pasang nan ka manggugat carai tadi, ndak ado laki-laki doh, Pak. Nan padusi. Coba bayangkan. Kalau perempuan minta cerai, minta fasah kepada suaminya melalui pengadilan, tidak dengan alasan yang tepat, bergoyang aras di atas langit yang ketujuh, Allah bertanya, "Kenapa engkau bergoyang aras?" Banyak perempuan hanya kekurangan belanja sedikit, karena dia memperturutkan hawa nafsu, ndak mau bersyukur, ndak mau berterima kasih kepada suami, dianggapnya masih kecil diberi suami itu, dia minta cerai. Kata Allah kepada aras, "Jangankan masuk surga, perempuan seperti itu, mencium baunya saja tidak saya izinkan." Kama kalian ka mangadu nanti? Ya kan? Masuk sarugo, sudah masuk sarugo, mencium bau sarugo tu, bau sarugo tu harum. Harum pado anak daro baru. Sarugo. Kok iyo tibo giliran awak, mudah-mudahan Allah mamatikan awak husnul khatimah. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulang lah lai. Kalau ado nan salah ayah sabuik nak, maafkan lahir dan batin. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya juga sehat walafiat. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.